Kuganteun ureueng inong jak bak khanduri, droe kupéh ék ulie minoe hai. Nyang meunyoe ureueng agam nyan neupeugah amalan bak droe bacut. Meunyoe neupeugah bak peurumoh neuh jak khanduri poh 12, nyan bèk poh 12 neupeugah. Poh 2 teungku, poh 1. Sapeue bak geudan-dan nyang mantong hana lheueh. Meunyoe geutanyoe na piep rukok sampu, sikhan bungkôh rukok sampu barô lheueh. Nyoe keunoe. Nyoe bukon. Tapeugah, "Oh, teuma. Na lôn. Nyoe poh 12 tajak khanduri." Ma bak keunoe hana peugah. Hana peugah awai, poh 2 baru jak. Peugah poh 12. Nyan cara dan-dan ureueng inong, keunoe, nyoe bukon. Nyoe watèe geusok bajèe phôn. Kaca, ka teudong ngon. Nyoe watèe geukalon. Nyan bak beuta keue bajèe mantong na teungoh jeuet. Hah? Ka lheueh nyan. Ka lheueh maju. Peugöt pakai jilbab. Geupakai bedak. Makeup. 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 Boh nyoe, boh alis mata. Nyan boh alis mata. Di syari nyoe boh alis mata dah mati udah. Itanyoe bak pintoe Chevrolet dah. Gohlom trok cok geuluku ka rhot alis mata likot. Ya? Ya. Gohlom trok göt trép ngon peugöt, cot batèe geuluku, alis mata ka rhot likot. Kala bah masjid deungon baju ranub. Beutôi masjid peue ranub nyoe hana beutôi-beutôi. Ya. Ya, dah apa? Gubung. Kemudian dia duduk. Ada. Ucok, pikir jelek. Ku, itu kan ada. Ku, itu. Macam dulu bagi ibu. Dan yang suka kubuh di lain. Nyang kubuh keupeue, nyang kubuh lain keupeue, nyang tanyong bak ureueng nyan. Dah. Watèe nyan, ladôm mi meutuwah nyan lôn peugah. Meusolek ureueng inong na dua macam. Ladôm lheueh geumeusolek mantong hi droe geuh. Ladôm ka hi gob. Ladôm watèe gohlom meusolek neukalon mi, ha, bak acara ureueng kawen. Gob meukawen, itanyoe sibuk pina bajèe. Ha, hana kacok bajèe, pakon? Alah, si Fitri meukawen bibeu keue hana kacok bajèe. Si Fitri nyang meukawen, itanyoe Cuca Ramlah nyang ka buet bajèe. Nyan berarti ureueng inong. Dah. Kemudian ni, di saat ka lheueh tameusolek bajèe, kurut. Nyan mi meutuwah, di saat lheueh neuboh makeup nyan, neuboh Pond's, neuboh Rexona blah wie, Rexuni blah uneun, nyan barang-barang phôn boh. Nyoe nyang neupeureulèe peugah nyang bak muka. Nyan di saat neuboh nyan nyang bak muka nyan mi, minyak intat linto barô keudeh ataupun dara barô keudeh u Bireuen. Di saat watèe ka seumayang luho mi meutuwah, lam tah watèe keuneuk jak wajéb mutlak that ateueh tapéh. Lôn ulang, wajéb mutlak that ateueh tapéh. Nyang ateueh tapéh nyoe? Kadang-kadang. That hati tapis. Keupeue Teungku? Ngon krot muka. Sebab di saat lagèe nyoe taboh barang kapeue bak muka, watèe ka tueng ie seumayang, bukan ie mutlak, teutapi ie mustakmal meucampu ngon beudak. Lipstik. Kadang-kadang boh lipstik, tablong puréh teuglong. That tubai boh lipstik. Cok puréh teuglong, teuglong nyang dum dan tubai. Kau ina. Nyan di saat lheueh boh nyan ka lheueh. Ka. Nyan pakai jilbab teuma nyoe. Nyan peraga. Nyan watèe pakai jilbab, nyan biasa rinong, pruh watèe. Geupruh. Geupruh watèe. Kalon bèk tinggai tu, beudebat. Nyan bak pakèk jilbab pun, ya subhanallah, lheueh geupakèk meunoe hana paih, geupakèk geupalek. Watèe geupalek ka meucekak. Nyoe nyang keuneuk peugah watèe meucekak nyoe kiban jalan pajoh bu. Oh, kiban jalan pajoh bu. Nyoe biasa ureueng inong. Tho silop tinggi. Keumudian pajoh bu gli teuh ngon ujong sendok. Bacut. Pajoh teupông nyan. Bacut-bacut. Di rumoh ka meunan geureukoh. Ya. Nyan lagèe nyan. Nyang biasa ureueng inong. Bak meudandan. Ka lheueh pakèk jilbab. Nyang hai tapike, Abu sekalian, bajèe syar'i. Luweue bajèe syar'i, jilbab syar'i. Kiban teungku beuntuk jilbab syar'i, bajèe syar'i? Jilbab syar'i mi meutuwah, ukeue meujungkat, u likot meurah-rah. Nyan jilbab syar'i lagèe nyoe. Bajèe meunan cit, meunyoe hana meurah-rah meusapoh beurangkapeue bak jalan, nyan hana kira bajèe syar'i. Na nyoe, ya? Hana. Hai tadi, ya. Ya. Nyan ukuran meunyoe geujak bak rumoh ureueng nyang gohlom sapoh brôk, hana payah sapoh lé, pakon ka meusapoh ngon bajèe nyan. Nyang hai tadi kon nyan lheueh ka lheueh keunong ék leumo, ék manok, ék canok barangkapeue, beudôh jak seumayang ngon bajèe nyan, bajèe syar'i. Ulôn, ulôn.